Kia rite! Ka huri ināianei ki ngā toa. Purua! Huri! Koinei ngā mahi pai hei whakakaha i tō tinana e hoa mā. Huri! Ko ngā mahi ēnei o mua atu i te wā o te whare tū taua. Huri! Huri! Kai te whakamātautauhia hoki tō kaha. First time I've done that, it's definitely one of another exercise I'm gonna take away with me. Definitely one exercise that I'm gonna find a rock back home and practice standing on it and go through these things again. Koe anō kotahi noho te whakatūpato ka hinga koe, ka heke koe. Tīpene. Kua puta rā he whakatūpato ki ngā toa, he mahi tinihanga pea kei te haere. Kaha rā. Āe, tērā whakamātautau te ata nei, he rerekē anō, tino rerekē. Āe, engari pai te katoa o te tinana, nē, o te hinengaro, ngā wāhanga katoa o te tinana. Me whakakoi te hinengaro. Ahakoa te katoa o te tinana, ko te hinengaro te tuatahi. Ahakoa te wero nui, kei te pakari tonu ngā toa. Challenging was just to really focus on something beyond the eggs and beyond the participants next to you. Kīhai i roa, ka heke a Ōena. He tino uaua tērā whakamātautau ki ahau, nō te hekenga mai o te ua, i mākū ngā toka, ana i te wā i runga tātou, mātou i waiwai anake, i tīmata mātou i te pāheke ki te papa, tērā te take i hinga au, pāheke au ki raro. Ka kaha, ka tere ake, engari ka kitea he tinihanga anō. Jeremy, ka heke koe. I found it difficult to switch from one stance to another. Um, I'm not blaming it on the rock or whatever. Uh, maybe I just got big feet and my feet keep hanging over the rock. Kaha kia kaha rā. Tokotoru ngā toa kei te tū tonu. Ko wai atu anō ka heke i ngā mahi a te whakapakari. Hei tēnei wāhanga ka tino pā te mamae ki ngā ringa. Ngāwari noa he mōku, engari āhua kāre te whakaaro kei te tū, tū au i runga i tētahi toka. Te whakaaro au e, mō ngā ōku hoa kei toku taha. Āe, ko Logan ko Terry he toa pakari, engari ko wai rā te toka tū o rāua? Kei a wai te wikitōria? Nā wai rā ka hinga a Terry kia toa ko Logan. Coordination, trying to know how many rākau movements you're supposed to do until you change, which foot do you want to do first, which one was the strongest, which one was the weakest, yeah, all those sort of things. Jerry and Jerry, needed to keep your balance, especially when you're on one foot, and especially in Papahoronuku.